Gangnam Style. Oh, joke. Teach me how to doggy. Sip. Piping. Piping. First word dyan ah. O, sige. 3 words. 3 words. Third word, pipe. Ah, Okay. First First word. word. Baliw na pipe. Boom. Yan ang sinasabi namin. Tama ba yun? Mali yata yun. May tugtog yun, may tugtog. Boom, inisin natin sila eh. Ayaw nga. Boom, tarat. Boom, tarat. Sino ba nagsasabi? Ay, ikaw yan? Dali naman. Ay naman. Sino wala sa inyo? Una. Wala, bukas. Cut mo. Uy, di sila. Ala. Kami. Buntes. Buntis. Malaki dyan. Malaki dyan. Malakas kumain. Patay gutom. Obese. Buntes. Busog. 2 words yun ah. Oy! Disqualify. Hindi, wala. Kasama yun. Proceed. Busog. Alam namin pag ganyan. 2 words, busog. Pagod. Full of sounds. Pusang naipit! Full of sounds. Duck. Animal. Hayop. Oy! Ayos ka rin! Busog na. Dahil na Busog na hayop. Sound effects. Busog na pibe. Busog na baboy. Busog na biik. Baboy busog. Busog na puta. Mamaya kakanta na yan. Diyan. Salapag. Busog na baboy. Tama. Dahil nagtito na nakakatakin. Salapag. Nag-lipsing eh. Ilang words? Nag-lipsing eh. Busog na baboy damo. Baboy damo. Oso. Pig. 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 Busog na pig. Buntes na ba? Biro mo. Planking. Kumakain ng baboy. Damo. Sumusubo. Busog yung Basog. number. Yung pangalawa, yaan natin mo. Kasi yan ka pa ng... Ayop. Kanuhod. Oy, oras. Sino nag-oras? Tubig. Oo, hindi wala ka to. Lechon! Dahil may props. May props. Firelight in a beautiful city. Pilihan nyo. Pakita mo sa akin. Mangkulap. Ano ko ka? Tagal. Hindi mo basa eh. Pero mahirap. Ay, patay ka. Dali yan naman. Ay, hindi ako yan. Okay. Ay, grabe. Patay mo na yung time kasi tapos agad eh. 1, 2, 3, go. Tapos agad. O pag nga silent. Ano? Pwede magsalita. Tanga! Barilan. Tanga. Tayo na. Chap. Hindi. Makalay na. Ilan yun? Dami naman nun. 4 syllables. First. Okay, Sige. First one. For sure. 4 Mm. syllables. First word. Nora. Honor. Tapos na? Second word. Nora, Nora, honor. wala. Nahinimatay. Inatake. Nagulat. Epileptic. Nakuryente. Nakami heavyweight. Na-stroke. Pinapalaya. Malapit na kami. Malayo. Na-stroke. Inatake. Nahulog. Nare-rapin. Walang himala. Nora, honor na Nora, una na nagtatago. Umiilang. madadaganan. Tayo na. Nabaril. Napala. Tayo na. Nagulat. Natakot. Natakot. Nagulat. Nora una natakot. Naraw na nagulat. Natakot na si... Nora. Second word. Honor. Nakakatakot. What's the word? Second one. Nakakatakot. Nakatakot. Takot. Nora, Natakot. honor na takot. Nora una nakakatakot. Malayo. Nora una na nakakatakot. Malayo. Malayo ba? Nora, honor na nakata. Ano Andyan eh. Sa Natakot. Tayo Naraw na. na natakot. Na nasilaw. Joke lang. Nakakatakot. Nakatakot. nakakakot. Nakatakot. Nakatakot. Yun nga, Nora honor. 5. Nakakatakot. Natakot. Natakot. Nora, una na natakot. Nora una na nakakatakot.
Sinabi ko rin. Honor na natatakot. Yun nga, yun eh. Ganun din yun eh. Hindi naman natakot. Natatakot pa. I chose to be happy. 2-2-1. 2-2-0. Pwede namang mag-props. Ay, 2-1 na. Pwede props. Kami. Alam mo yan, madali. Madali lang to. Kay Charlie yan. Okay. Pwede yun. Natatakot. Ano yun? Anong tawag na pass? Walang props. Walang props ha. Walang props. Dahil si ano eh. 3 words. English, Spanish. Ako na. Spanish. Tagalog. Chinese? Tagalog. Tanga yun, tanga. Tanga. Pag Bulan. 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 Oh. Second word. Mm. Third word. Oh. Gigitara. Bulan nga, gigitara. Oh, dali naman. Dali naman. Yabang mo, no? Kala mo, sige. Ganun ba ako galing? Galing Ako naman dyan. You and I. Pwede, pwede. Bakit mas tulad dito? Pandak. Palit. Hindi nga pala. Tayo na. Laki man. Patay na ito. Bagay talaga. Ewan ko. Tashir. Teka, babasa nga ulit. Ako ba nagsulat niya sa buhay? Ikaw yan. Oo. Ay, ako nga yan. Patay yung bata ka. Ayaw mo yan, bro. Kaya mo yan. 1, 2, Bagay 1, 2, 3, go. Natatakot. Natatakot. Baby. Nagugutom. Tiyanak. Tiyanak Tiyanak. na bingi. Wow! Yeah, Wala yun nang lang. effort eh. Oh. Mani pa, ikaw lang. You and I. We're like. No, Pito. No. Ano ba? Nice one, Jazz. Ito na. Kasi yung dalawa hindi mahulaan yan eh. Ito mahirap to. Timer starts now. Sa akin yun. Pike. Hindi. Yan. Tama, pike. Back na pike. Taga, bibe? Oh! Bibe na pike? Baklang bibe. Piking bibe? Oh, hindi yun. Tama. Sige na, Bime, Brad. Ano ba gusto mo? 3 words. Sakto. Hindi yan Sakto din yun. kay... Kasi yung mga na-NG, walang kaso yun. So, natapos natin 2. Diamonds in the sky. 1, 2, 3, go. Teka, Ay, wala pa. Ubunot pa eh. Uplift na bagi kayo. Ninjas. Ninjas! Ninjas. Ninjas turtle. Ang gulo naman ang sulat. Sino ba nagsulat yan? Nako. Ito yan. Ito na. Esa yan. Kurt sa yan. Ang hirap naman. Maerap. Ano yan? Tatlong word. Ikaw yung pre. Ay. Ano ba yan? Alam mo na. Sige. Pre. Ayun na. 1, 2, 3, go. 3 words. First word. 3 pages yan. First words. Monkey. Unggoy. Unggoy. Luffy. Second word. Third word muna. Third word. Hindi, magkadugtungan yan. Third Sige, word. third word. Unggoy na nagpe-painting. Nagpipinta. Unggoy na nagdo-drawing. Tinuro ka pre. Kalbong unggoy. Unggoy na kalbo. Unggoy. Unggoy na nagtuturo. Nagtuturo. Unggoy na Nagturo. Teacher. Unggoy na teacher. Second word. Hirap niya. First word. Unggoy na principal. Teka. Hirap naman. First word. Tagalog. English yan. Unggoy. Tayo na po yun. Pag purta ka kape mo. Second word. Hirap niya. Unggoy yan na teacher. Gets mo yan? Hindi ko gets yun. First word kasama ng second word. Ano? First word. Basta unggoy na ganon. Unggoy na, hindi. Unggoy na nagtuturo. Unggoy na teacher. Unggoy na 2 teacher. minutes na, tama na. Unggoy kalbong teacher. Katangkaan na ba yun? Unggoy na kalbong teacher. Unggoy mukhang Action teacher. pa sa last word. Action mo sa last word. Unggoy. Teacher na ngayon ano. Mali Ano yung second word unggoy din? Yung huli. Dapat yun. Unggoy na teacher. Ano yung second word unggoy din? Oh, ayun na. Triangle. Tatsulok. Square. Tatsulok. Circle. SpongeBob. Hirap mag-isip pag nag-video. Unggoy. Unggoy nagbibilang teacher. Unggoy. Ungguyang Unggoy teacher. maraming teacher. 10 seconds. 3 minutes. Unggoy. Hindi ko mag-gets. Unggoy mati-matisan.
Mathematician teacher. Unggoy Unggoy na... math teacher. Unggoy math teacher. Yes! Woo! Yo! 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 Yo. Na. Timer da. Yo! Hirap kaya. You're a shooting star, I see. Uy! Kaya mo na yan. Sige, pakita ko sa inyo. Huwag niyo muna tayo. Taka naman ito, di ba alam yan? Alam na namin. Meron ako ngayon. Teka. Timer. 1, 2, 3, go. O, tagal pinindot. Bakla. Bakla. Model? Pangalawang word. Zombie! Mitoyo. Zombie. Bakla. Bakla. Alam ko yan, pre. Ano yun? Dati yun. Tikbalan. Ayun! Ayun. Ano naman yun siya? Alam na yun. Wala lang akong spike sa likod. Hindi nila alam. Vision of ecstasy when you hold me. I'm alive. We're like diamonds in the sky.